Tuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Aajukua arnat ukioq manna 2024-mi sassartanngorniutivinneranni unammisut maminnermi oqaloqatigereerlutik iseqqereersimapput. Aappaluttumik kiatillit Nuuk aqqanileraaqqallutik siuaqqapput. GSS sungaartumik kiatillit quleraaqqallutik kinguaqqalaartut. Kimmo Petersen ukua eqqartorsimasassaat maminnermi suussangatippigit? Tassa una ulapilersoornaveersaarnissaq taavalu utaqqisinnaassuseqarneq malunnarami første halvleg ingerlanerani arsaq illugiinnik katallattaarneqartoq. Taavalu assersueriaatsit assigiinngitsut piareersimaffigisassat eqqartorneqarsimasinnaanerat ilimanarpoq. Saassussinermilu ukua GSS immaqa siulliullugu oqaatigigaanni isumaqatigiissutit ingerlattatik periarfissaq annertunerpaaq ujartorlugu tassuuna iliuuseqarnissaat ilimanarpoq uanilu Nuummiut aamma iluatsillattaartut Sandra Rudberg titarnerup killingani GSS sassarlutik pileraangata imaat qeertartoq taakkua atorluaqqissinnaanerit taamatuttaaq nanna isersimanermini aamma uku ydersidikkut pressi saamiata tungaaninngaanniit aggeraangat taakkua atorluarneqaqqissinnaanerat ilimanarpoq. Nuuk arsamik aallartitsillutik tuniorapput. Clara Nielsen. Kisianni arsaq GSS-ermiuni siulliuffigineqarluni. Ingerlaannarlu illuatungaanut tunniunneqarpoq. Tassani malunnarami Clarap illuatungaannaa tuniniarsarigamigit illuatungaani presserinerpasikkaluarput. Aap. Uani Antaria sassajaarluni sillimaffigivaa qeqqani arsaq aggernissaa taamaasilluni assoroqqaanngikkaluarluni arsaq pissarsiarineqarluni. Nanna Kenneth Frederiksen titarnerup killingani aamma tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumik. Sandra Rudberg. Aili Pedersen. Kisianni arsaq annaavaat. Tassa taakku immaqa ulapippallaarnerup kingunerisaani aamma. Ja. Pisaqattaarput. Taamaappoq. Tamarmik aqqanileqaarput. Unammineq nuannerluinnarpoq finaali. Aamma finaalivik. Tassa taamaappoq. Naligiiffiusoq inussivik inunnut ulikkaavittoq. Ja, nipitorujussuullunilu ullumikkut. Aap. Emilie Bjørn Christensen. Uani Aili piffissaq eqqorlugu iperaramiuk. Ja. Taamaasilluni immaqami frikastimik kinguneqanngitsoorluni. Paariniinnarsimagaluaruniuk frikastimik taavalu minutsini marlunni immaqa. Ja. Kinguneqarsinnaagaluarpoq. Taakku unammersuarnerup ingerlanerani aamma takullattaarpagut. Ja. Taamaattumik takanna ugguartorujussuarpasippoq. Aap. Emilie Bjørn Christensen atorluannginnamiuk. Aap. Iserteriarnerani. Ja. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Ulla Kleist, Panu P. Grønvold. Aili Pedersenimut. Andrea Heilmann, Aili Pedersen. Aap. Assersuisut Talia ulloqqullugit. Ali Pedersen isertitsivoq. Dommeri nappaaqqagami piffissaq kingullerpaaq isertitseriartoq Aili. Ja. Taakkua periarfissat tunniussinerit sisamat naggaterpiaani isertitseriarami iluatsippaa. Suu. Illuatungaani Clara Nielsen periarfissaqaraluarpoq immaqa Nivip atuarsinnaasaanut, ja, isertitseriarnermini annaat. Nuummiut pisariaqartippasippaat uani aaqqissuussaanerusumik immaqa isumaqatigiissutinik ingerlatsitsinikkut arlaatigut aallartitsinissaat. Pressit ingerlatiinnarlugit imatut iliuuseqarniaqattaarnerminni arsaq soorlu uani annaasaqattaaramik, ja, taamaasillutik nukipparujussuit atulerlugit Siumutimullu taava GSS uani saassussinissamik periarfisseqqittarlugit. Tassa målinik marlunnik maannakkut iluatsissinnaagunakkit saassussinertik siuarsinnaapput GSS-ermiut. Kisianni arsaq katappaat. Kisianni aajuna qaninneq immaqa tuneriarsimasuuniuk ilimini arsaq igiinnarnagu. Ja. Akisunaarsinnaavaa taanna eqqaasartitut ukua ajornanngippallaartumik arsaq igittarneri. Ja. GSS periarfissaarsioqqipput. Andrea Heilmann. Aili Pedersen. Benno P. Grønvold. Aamma Andrea Heilmann. Tuttoqittaalaarluni tassa assersuisup sassarfigisariaqaramiuk. Ja. Utaqqiinnarnagu. Titarnerup killerpiannguani assersuinissamut piareersimalluni, ja, siuarsimanerulaarsimasuuguni. Dommeri taliseq qullaarpaat. Iserteriartariaqarput. 5 meter. Tassa uani målininngaanniit isertinneqareersoq arsaq tunniunnerlunneqarnera qeqqanut, immikkoortoq siullermik pereernikuugami tassa periarfissaq ataaseq taanna. Massakkullu aappassaani taamatut taamaasisoqarnerani dommeri ingerlaannaq talitik kivippaat. Isertitseriassapput, isertitseriaqartariaqarput ingerlaannaq. Qassit tunniussimaneri. Ajunngivissumik Sandra Olberg isertitseriaraluarpoq kisianni målimiittumut aamma Nivi Flymut. Ajunngivissumik aamma. Ja. Minutsit arfinilingajaat Nuummiut suli isertitsinngillat, GSS-ermiut pingasoraartut, taamaattumik GSS-ermiut massakkut målinik marlunnik siuaqqapput pingasunngortissinnaallugillu. Aap. Anja Heilmann. Aili Pedersen aamma. Tassani aamma aana aamma Nuummiut tassa iluamik tunniuttariaqarpaat qeqqanut, aamma dommeri taamaalillutik talitik qullariissavaat. Ja. Taakku akisoorujussuusinnaapput immaqa, iluatsinnerussappat una qeqqaniittuusoq tuneqqaarsinnaagaluarpaa. Ja. Taava stregimut ingerlateqqillugu. Aammalu iluatsilluavillu. Massakkut Emilie Bjørn Christensenip iluatsippaa. Immikkoortup aappaani Nuup isertitaa siulleq. Aatsaannguaq Aili takkukkiartornerani tassani Sandra immaqa tacklernissaanut piareersimanerusariaqarpoq pissereersoq, ajunngilaq tackleraluaruniuk kisianni paariguniuk. Aap. Immaqa isertitseriarnera, akornusernerusinnaavaa. Ja, akornusernerusinnaallugu. Ja. Tassa tassani aamma aatsaannguartuut Nanna tulanngaannarami. Ja. Andrea sukkassutsinik atorlugu iluatsingajavippaa. Aamma Ali Pedersen. Aili immikkoortup aappaani soorlu arsarluarnerulersoq. Ja, malunnarpoq. Immikkoortup siullermi uani iserteriakkani iluatsinnaveeraluaramigit. Ja. Nuummi takusinnaavarput immikkoortup siullermi seeqquminik annertoq. Målini Lili Isabel Ezekiassen Lennert iserteqqinneqarpoq. Aamma ingerlaannaq siumut sukkasuumik saassussipput GSS. Aammalu iluatsillugu isertippaat 16-12. Aamma Nuummiut timeoutilaartariaqassapput uani kinguaraluttuinnassanngikkunik. Aap. Iliuuseqapallattariaqarput, una iluatsinngeqattaarnera. Ja. Eqqarsaatigalugu taavalu assersuinermi taakku sillimaffinngitsoqattaakkatik aaqqiivigipallattariaqarpaat. Ja, minutsit arfineq-pingasut sekundillu 19 ataaseriinnarnikuugamik. Aap. Uanili periarfissaqarput aamma. Ja, straffemik pissarsivoq Emilie Bjørn Christensen. Aviana Kajammallu takanna piareersarpoq straffissalluni. Isertippaalu. NÛK-minngaanniit sisamassaalersuni isertitsivoq Aviana Kajammat. Aviana! Aviana! Aamma assersuinerminni Nuup uku periarfissat immikkoortup aappaani annertuut tunniuttaqattaaramikkit Aili Pedersenip atorluaqattaagai. Aap. Takanna. Qanoq kinguneqassanersoq. Qularnanngilaq minutsit marluussapput kisianni eqqartorunarpaat. Aap. Qanorpiaq. Ja, aajuna minutsit marluk. Aap. Anaarfiilsinnaani. Tassa taanna qaangertikkaanni iperaannarnissaa. Ja. Pisariaqanngitsumik taakku minutsini marlunni ikinnerunissaq taava pinngitsoortinneqarsinnaagaluarpoq. Aap, dommeri inissisimalluarami takuaa arsaq isersimasoq. Anaarfiilsinnaanera aamma immaqa takusinnaassavarput. Ja. Enok Petersen, aamma siggarput isertoq. 17-13, kisianni oqarnitsitut immaqa Nuummiut timeoutilaartariaqassapput qanoq immikkoortup siullermi ukua iluatsitatik. Aap. Iluatseqqinnissaat immikkoortup aappaani eqqartussallugit. Aap. Ilimanarluinnarpoq immaqa una anisitaasimasortartik iseriarpat team timeout. Ja. Qinnutigineqassasoq. Pisariaqartippasippaat. Immikkoortup aappaani minutsit qulit marloriaannarput aappaa straffi. Aap. GSS-ili arfineq-marloriarluni. Naa, Panu soorluuna niuminik annerpasittoq. Tummarnerlulaanngikkuni sunerpoq. Tassa minutsit qulit immikkoortup aappaani sinnilaareerpai. GSS maannakkumut siuaqqallualaaleqqavoq, målit sisamat. Aap. Unammineq pissanganarseqqissappat uani minutsini tulliuttuni assersuilluartillu aamma chancinik pitsaasunik iserteriakkanik pissarsiissutiginiartariaqassavaat. Aap. Uanilu soorlu aamma sukkavallaamik iliuuseqarneq. Ataatsimik ikinnerulluni uffa. Ja. Ja. Aamma Nukaaka Petrussen Lyberth. Nuummiut tamarmiuleqqipput. Ja. Nukaaka Petrussen Lyberth. Nukaaka Petrussen! Illuanut saatinniaqqissagunikkut timeoutertariaqassapput. Aap, soorluli aamma Noah John piareersartoq timeoutimut iliuuseqarnissaminut. Assut Nivi Fly assiilluaqattaarpoq. Taanna aamma immaqa eqqartussallugu pingaaruteqalaassaaq. Aap. Uani tassa immikkoortup aappaani GSS-ip misilittagaqarnerunera soorlu una erseriartortoq. Aap. Inussivik inoqangaarmat Aataq qilaammut qaffannerani kusertarami taamaammat nateq allarteqikkulaaneqarpoq. Aap. Aamma ajunngivissumik Pilunnguaq Rosing-Hede assersuisut qaangereerlugit isertitsivoq. Pilunnguaq Rosing-Hede. Pilunnguaq Rosing! Pilunnguaq 19-13. Nuummiut angummateqqinniassaguni taakku isumaqatigiissutit arlaat iliuuseqarfigisariaqarpaat ukulu. Aap. Emilia taakkua assut pikkoriffigerpasippai aamma silataaninngaanniit ageriasaarluni. Uani sukkasuumik saassussisoqarnerani annia akornuserneqarsimasut. Aana. Apulaaramiuk. Ja. Ja. Annikikkaluarpoq kisianni taamatut balanceerunnissaanut aamma. Ja. Imaat killinganiilaarpasikkami. Pilunnguaq Rosing-Hede. Straffemi måli napasua eqqoramiuk. Taanna immaqa team timeout maqaasinalaarpoq. Ila. Uani målit tallimat qanillisinneqaqipallassappata arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarami. Aap. Soorlu feltip iluani. Aap, assersuisoqartoq. Ja, taamaattumik aamma. Antarit. Ja. Tunuartertoorami. Ja. Uani. Malinnaavigiinnartooramiuk. Pilunnguaq Olsen sassarternerani. Aviana Kaajammat straffissalluni takanna piareersarpoq. Aammalumi iserteqqillugu. Straffi. Nikingassut. Ja, måli sisamaaqqippoq. Suli 50 sekundit. Aviana! Minutsit 14-it immikkoortup aappaani ingerlareerput. GSS periarfissarsiorput. Aamma atorluaqqippaat ataatsimik amerlanerunertik. Pilunnguaq Rosing-Hede uani ippanut paarlannerani aamma iserlualaarpoq. Ja. Periarfissat atorluartarpaat taakkununnga silataatigut USI-kkut pulalluni. Ja. Soorlu kananiuna inersuit aappaani matu ammatinneqarnera seqinnarissorsuarpasikkami. Ja. Ullaarlu maaniilerat uanga takunnginnakku. Uanga. Qaamaneq arsartunut akornutaarpasimmat matoqqaalaaqqorpasikkaa. Aamma Inussivik kiaqigami. Malunnarpoq. Soorlu 1500 missaaniippajaarsinnaarpasippoq. Taamaappasipput. Nuummiut tamakkerput. Team timeout. Taanna maqaasisarput, tusaalaassavagut qanoq oqaasissaqarnersut. Takuuk, massakkut Ruusaq ingerlateqattaassavarput, Ruusaq. Højre, venstre. Taava bakkiusut Emilie, Nanna. Ujasia atorluaqattaavartigit. Taava takuuk una tamatigut uanniit ilissinniit kingulliusarpoq. Taamaammat uunga ingerlalluaannassaasi attortikkussi malugitilaarlugu. Ila. Taava forsvarimi qaffaqqilaarpugut qummut. Ila. Forsvar pingaarneruvoq, angreb ingerlakkumaarpoq ila. Forsvar assut tamaat. Sungiusaasup Nuummi Nuuk John Davidsenip tassa assersuineq. Immaqa taanna immikkoortoq siullermik takusarput sakkortunerusoq, aalanerusoq, takoqqikkusuppasippaa minutsit kingulliit 15 sinnilaarlugit. Aap, uani naapiarnerunissaat, siuarsimanerulaarnerunissaat kissaatigivaa. Uanilu saassussinermi Rosa Skaaning imaappoq uku bakkimiittut stregi suleqatigalugu iliuuseqarnerit uku aatsaannguaq Sandra, ja, qiingajaaveqattaarpoq. Ingerlaannaq tunniussimasuuniuk. Iluatsippaat, taamaalillutillu aamma straffinnassutigivaat. Uaniuna oqalaaluartunga kingusinaartarpoq tripleqqaarami. Ja. Kisianni angumerivaat. Aap. GSS uani qeqqaniittuusut. Taava parnaanngitsooramikkit ila. Aap, taavalu ataatsikkut nikikkamik titarnerup killinganiittorlu sillimaffiginngitsoorlugu. Aviana Kaammat aamma straffimut isertitseqqippoq. Takussavarput assersuinerat qanoq iluatsitsigisinnaanersoq, tassa iluatsittariaqarpaat maannamut, uku målit nikingassutaasut sisamat tallimat ikilisinniassagunikkit. Aap. Ulla Kleist. Pilunnguaq Rosing Wille. Uani ammaariaaseq, ja, taaneqartartoq Barcelona imaappoq. Titarnerup killingani bakkimiittoq titarnerup killingani pulatillugu. Tassani Aili illuatungaanut pulateriarlugu pressi ingerlateqqillugu. Aamma straffi Ailip isertippaa. Tassani immaqa assersuinermi Nanna Kenneth Frederiksen sassarfigisimassagaluarpaa Andrea aggernerani tulassimaannarnani. Tassa taanna eqqaasaqattaareerparput. Tulanngavallaarluni sanilimi ikiorneqarnissaq, periarfissaa annikitsuararsuanngortarami ingammik sukkatsereerlutik takkukkaangata. Angrebsfejl. Ja. Inissarujorujussuugaluarpoq. Atorluanngitsoorpaat. 21-16, minutsit 13 sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput. Aamma Barcelona. Ja, assingani aamma. Titarnerup killingani aamma. Aamma minutsini marlunni Nanna Kenneth Frederiksen. Taanna sungiusaasup timeoutimik eqqaasaa sassasinnerullutik, ja, assersuisasut soorlu uani aamma iluatsippallaanngitsoq. Ja, ajoraluartumik. Ja. Taamaalillunilu eqqissiviit GSS-ermiut siuaqqanertik annertusaariorpaat. Kisianni suli minutserpassuupput. Ja. Arlaannik iliuuseqarnikkut suli taakkua målit anguniarneqaqqissinnaapput. Takoreerparpummi første halvlegimi Nuummiut aamma tassunga arsarnermut malinnaallutik iliuuseqartartut. Aammalu iluatseqqippaat Emilie Bjørn Christensen tassani. Nukaakka kingusinaarpasittuuvoq. Ja, sukkanini aallareerninilu atorlugu ilummut. Ja. Appakaakkami. Oqartarpugut taakkua inissat illuatungaanilu pulaterfigisaqartarpaat tamarmik. Aap. Uani Aviana isertitseriarfii allanngorangaanngillat kisiannili målmandimut immaqa aamma atuaruminaattarlutik. Ja. Uani unamminermi strafferluni isertitat soorlu tallimarigaat. Taamaappasippoq. Tallimaapput tamarmik saassussisut assersuisullu. Aap. Nuummiut 50 sekundit, GSS-ilu suli 1 minut 25 sekundit. Ataatsimik inisitaasoqartaqarput. Ja. Aili uani sukkassutsini, qulipajaareerluni suu. Ja. Suli tigunagu taamatut isertitseriarami assersuisut piareersimaffigilluarpaat. Dommeritalik qullarpaat. Marluinnanngorpasipput tunniussissutaasinnaasut. Ja. Una siulleq akeqanngilaq. Ja. Taamatoqarani. Aamma uterteq. Parnaartittoorami tunniuteqqipallassimasinnaagaluarpaa immaqa taava periarfissarsisinnaagaluarput. Aap. Nuuk, tassa sekundit 25 suli ataatsimik amerlanerupput atorluarsinnaassanerpaat. Aap, atorluarpaat tamatumuuna Nanna Chemnitz Frederiksen isertitsilluni. Aap, tassa taakku Nanna pikkoriffigivai silataatigut ydersidikkut pulariasaartarnerit illuatungaani aamma Emilia aamma. Ja. Taakku ullumikkut assut iluatsilluarpaat. Tassa minutsit 10 suli amigaataapput, målini immaqa assiinerit taavalu kontrat Nuummiut pissarsiffigisariaqassavaat uani unamminermi angummateqqinniassagunik. Aap. Uani aamma oqaatigineqarsinnaavoq silataanni aggertut naapiarneqartannginnerani illugiinni straffemik kinguneqaqattaarput. Ja. Tassani assersuineq pitsaanerusinnaavoq naapiaarlugit. Tamatumuuna. Lili Isabel Ezekiassen Lennert. Aili Pedersen straffernerani asserpaa. Ja. Tamakkuusinnaapput unammineq pissanganarseqqissappat apeqqutaasinnaasut. Aap. Kisianni taava aamma Nuummiut uani immaqa isertitsinissaat. Ja. Pisariaqarpoq. Qujanaqaarmi Lili annerusumik ajoqusersimannginnami. Taamaappoq. 3 meter kast. Naamik. Isikkamini attorsimagaa. 3 meter kast aamma. Taakku titarnerup killinganut tunniusseriarnerit taama titarnerup killinganiit paarineqartigisoq. Aamma nalilersoqqilaassaasarput. Ja. Pisariaqarpa tunniuteriassallugu imaluunniit. Aap. Naamik. Nammineq periarfissarsiornikkut. Ja. Taakku immaqa annerusumik periarfissamik pissarsissutaasinnaagaluarput. Lili Isabel. Annaasilluaqattaarpoq. Ja. Aamma illuatungaani. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Ja. Takannalu takusinnaavarput Andrea Hallmann sungiusaasuminut ussersorpoq team timeoutissasut. Aap. Saalaassavut qanoq peqassanersut. Uani. Hej. Sassia, Aili, Pilu, Anja, Ansu, Ivana. Ila. Arsarnermi uani ajunngivikkaluarpoq, sukkatsinneruinnartussaavarsi. Ammaattajoq pasifløjinut aamma tunniusilaaritsimassakkut. Uani. Ajunngikkaluarpoq kisianni una. Nanna aallareertarnera, uumalu aallareertarnera siumut mattuttariaqarissi. Tassuunaannaa massakkut strafferlutillu målerput. Hej! Hej! Uani GSS sungiusaasuata Tom Ostermann Søholmip ajorinngilai saassussinerlu assersuinerlu taamaallaat saassussinermi arsaq sukkatsilaajarlugu tunnioraallugu aammalu fløjinut tunniunnerunissaa piumasarivaa assersuinermilu ukua bakki marluk straffinnattaqattaarneri taavalu illuatungaani ilummut appakaattarnerat piumasaralugu unitsissagaat. Aap, soorlu taakku aamma eqqartoreerigut, illuginni iluatsittut ydersidet straffemik kinguneqaqattaartut aamma. Assersuinermi aamma eqqumaffigineqartariaqartut. Sinaanut. Sascha Hjortning Zeeb ajunngivissumik periarfissamik pissarsigaluarpoq kisianni minutsit kingulliit assut Lili Isabel Ezekiassen Lennert assiilluataaveqattaarluni. Immaqa uani iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Suu, 100 procent periarfissat pingasut Lili Isabel. Tulleriiaasiinnarlugu. Ja. Tassani Nuuk malinnaaleqqinnerannut aamma peqqutaaqataalluartuuvoq. Periarfissarsiorput suli. Aamma Nanna Chemnitz Frederiksen, tassa taanna Tommip eqqaasaa. Matusariaqaraat kisianni unammineq eqqarsaatigalugu pissanganarnissaa una isertitsineq. Immaqa pingaarutilerujussuuvoq Nuummiunut upperinissaanut angummassinnaanerminnut. Aap. Kisianni uani immaqa saassussinermini GSS-ermiut siuaqqissinnaagut målinik pingasunik aamma eqqissiallassinnaapput. Aap. Aili Pedersen, Anja Hallmann, Pilunnguaq Rosing Wille. Aamma. Ja. Assut piumassuseqarluarpoq Aili Pedersen. GSS 23-aartillugu arfineq aappassaannik. Tassami immaqa Nuummiut sukkavallaartuulerlutik arsaq anisittoorpaat. Aamma periarfissanngungajappasikkaluarami una Nanna iliuuseqarnera immaqa fløjimukarnera arsaq sukkanerulaartiinnarsimasinnaagaluarpaa. Ja. Uani GSS-imi assersuisoq fløjimi ikiukkiartorami. Ja. Nanna taanna pulasaqattaarfia asseriartorlugu. Ja. Minutsit arfiniliuinnarput immikkoortup aappaani. Aamma tassa. Aportoorput. Ja. Niaqqumik. Arsaq pilerngunnerani. Naa. Sandra Rudberg aammalu Andrea Heilmann. Andrea Heilmann. Imminnut aportoorami arsaq pilerngunnerani. Neriussaagut. Piareeqqipallassasut. Tassa taakkua arsaq tamarmik sumiikkaluarpataluunniit pissarsiariniarsinnaaneri. Ja, tamarmik saassussinerit pingasut iseqqusaajunnaartarput. Aap. Andrea Heilmannilu Sandra Rudbergilu taamaalillutik saassussinerit pingasut anisimaqqaarallassapput. Aap. Annersimagaanni paanimilu suliaritilluni taakku. Aap. Inatsisit aamma nutaat. Aap, taava illuatungaani anisitaanermik immaqaluunniit taakku mianersoqqussutit arlaannik kinguneqarsimanngippata tassa taamatut inissinnikuuaat inatsisitigut. Nuummiut periarfissarsiorput. Hej, dobbelterpasip. Arsaq nakkaareerlugu. Ja. Kukkuluttunnerit akisuut. Aap. Unamminermi immaqa angummannissamik kinguneqarsinnaagaluartut. Ja. Nuummiut kukkusaqattaarnermikkut. Angummakkiartuleraluarlutik taakkua kukkuneerannguit akisunaartuulaaqattaarpaat illuatungaani atas Lili aamma målmandi tigusillattaarneri atorluarlugit illuatungaani målinik kinguneqartartuugunik. Ja. Naligiinnermi pilersitsisinnaagaluarpoq. Massakkulli GSS måli sisamani siuarsimalerpoq. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuugami assersuigaanni sassarsimalluni uteqqinnissaq uani arlaat sassarluni taakaniiginnarmat Anja Heilmannip inissaq pinngortoq atorluapallappaa. Aap. Aliana. Kisianni målimiittup Nivi Flyp aamma asserlualaavippaa. Minut sisamat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. GSS-ermiut målit tallimat siuarsinnaallutik maannakkut saassussipput. Isertissinnaagunikku Nuummut ajornartorujussuanngussaaq angummanniarnissaq. Aap. 3 meter kast. Taamaattumik Nuummiut arsaq tunniutipallappaat. Piffissaq ingerlarujuunnginniassammat. Dommerit talitequllerpaat. Elias, ja, inissisimalluarpoq. Unamminermi toqqaasoqalerpat ilimanarsinnaasut ilagivaat. Aap, illugiillutik taakku målmandit periodikkaartumik arsarluaqattaarput. Ja. Uani Sandra Olberg soorlu maannakkut iseqqissinnaalertoq aamma Andrea Hallmann. Minutsit pingasut. Nanna Kenneth Frederiksen. Inissaq annertooq pulaffigalugu isertitseqqippoq. Målit pingasuinnanngoqqikkaluarput kisianni minutsit marluk sekundit 30 kisimik amigaataapput. Aap. Soorunami suli periarfissaqarpoq. Ja. Apeqqutaaginnarpoq. Assersuinermi qanoq tigumipaarilluarsinnaatigineri ukua. Overgangertuusoq isuaniik, iluatigut arpassimagami. Ja. Ja. Team timeout. Nuup John Davidsenip kissaatigivaa tusarnaalaassagullu qanoq oqassanersut Nuummiut. Tusarnaarpugut. Massakkut femmitissaagut stregi maaniippat imaasilluta taanna misilittagaqarparput. Uunga pulappat ingerlatiinnarlugu Zlatani måleriarnerat målisassaaq. Taava angribimi stregi qeqqanut ileriarlugu, uis fløj krydseriarluta. Una avit siulliussaaq fløj kryds, fløj kryds, Nunu fløj kryds taava. Taava, Nunu fløj krydsernerani, Sandra bakkimut Nunu tungaanut. Taava, bakkimut qeqqanut ingerlatippagu uani mand mand, Emilia mand mand, ila. Angribimi 3 meteriliorpallaarmata. Ila. Uani Noah John Davidsenip immaqa assersuinerminni arsaq pissarsiaripallattarniassagamikku femmitsimut siuarnissartik eqqaavaa. Tassa minutsit marluk sekundillu aqqanillit taamaallaat amigaataapput, målillu nikingassutaasut pingasuullutik, imaappoq arsaq pissarsiaripallattaareerpaat aammalumi isertitseriarlutik. Ja. GSS-ermiut tassa piffissaq ingerlaterujoorsinnaagunikku målit taakku siuaqqanitik. Kisianni titarnerup killinganut tunniuteriaraluartik iluatsinngitsoorpaat. Aap. Taamaalillutik tassa una unammineq GSS uani isertissinnaagunikku aalajangereersinnaavaat ajugaassallugu. Eqqissiviillutik tuniorput. 3-2-innipajaajuarluni. Ja. Femmitsimik taasaat. Titarnerup killinganut. Aap, tamatumuuna Ivana Holm, titarnerup killingani. Inissaq femmitsilernerata kingorna pinngortoq atorluarlugu unammineq. Aalajangertutut oqarsinnaavugut tassa målit sisamat nikingapput minutsi ataaserlu taamaallaat amigaataalluni. Ja. Pisoqapallattaraluarpoq håndboldimi kisianni aamma taamarsuunngitsoq. Ja, una soorlu inornalaartoq. Ja. Aammali uani attoqarpallaartuulaarluni. Ja. Manna. Taamaalilluni GSS-ermiut ukioq manna 14-issaa tullerisiinnarlugu pissartanngopput. Aap, taamaappoq. Uani coronaqartarallarmat, ja, ataasiarlutik GM-eqannginnerat, ja, taanna ilanngaallugu 14-iupput GM. Ja. Aamma Ivana Holm tullerisiinnarlugit. GSS 26-aartillugu tallimassaanik isertitsivoq Ivana! Tallimassaanik Ivana Holm isertitsilluni. Sekundit tallimaannanngopput. Aamma Nivi Flymut ajornartorsiutaanngitsumik 26-21, taamaalilluni GSS 2024-mi arnani nunatsinni pissartanngopput. Nuummiut muminnermi 11-timik siuaqqareersut immikkoortup aappaata aallartinnerani GSS-i isaatitsilluarnermini. Taamaalilluni oqartariaqarpugut pissusissamisoortoq aamma una unammersuarneq tamaat unamminerit tamaasa GSS-ermiut ajugaamikkit. Ja. Ukua tassa unamminerit ullumikkut ingerlanneqartut kingulliup tullerivaa. Nalunaaqutaq sisamanut angutit aamma unamminerit finale aamma malinnaaffiumaarparput. Ukua unammisut imminnut qutsavigereerpata. Uani unamminermi kinaassarluarnerpaasimanersoq aamma toqqarneqartoq malinnaaffigeqqaassavarput. Arlaliupput uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut. Aap. Apeqqutaalluinnarpoq suna fokusområdetut tassani eqqarsaatigineqarsimanersoq. Ja. Målimiittuusinnaapput uku illugiinni. Ja. Aili isertitsisaqattaartoq. Aammalu aamma Andrea Heilmann uani allannguutaaqisumik baanimi aqutsilluaqattaarnera. Aappi. Malunnaataalluni. Suu, aamma assersuinermi Ivana Holm aamma assut assersuilluarpoq Aili. Taamaappoq. Peqatigalugu. Tusaalaassavagut kina toqqarneqarnersoq. Anniutivinnermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Pissartaninngaanniit Aili Pedersen! Aap, Aili tassa toqqarneqarnera aamma apeqquserneqarsinnaanngilaq. Ja. Arsarluaqigami assersuinermi aammalu saassussinermi tassa. Aap. Ingammik immikkoortup aappaani. Piumassuseqarluarluni arsaq isertilluaqattaaramigit. Aap. Tassani immaqa peqqutaaqataanerpaavoq immikkoortup aappaani GSS-ip siuarnerani qeqqata missaani isaatitai. Ja. Taamaalilluta GSS pilluaqquagut pissartanngorneranni aammalumi Nuuk nummer to-nngorneranni erniinnaq sisamanut sioqqullugu angutit finalertussat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut aammalu GSS Nuumminngaanneersut aallartinngilaareerpata maanngaanniit aallakaatitsinerput aamma nangeqqikkumaarparput. Meeqqat baaniminngaanniit angallassaasi. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta Nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.